Okey. Kita mulakan dengan menengok kenapa kita perlu makan vitamin B. Kenapa dia penting? Kerana dia boleh digunakan untuk membakar karbohidrat untuk menjadi tenaga. Kita pernah dengar, ini barang boleh kau makan, lepas tu dia boleh bakar lemak, boleh bakar ini, bakar itu. Jadi vitamin B lah sejenis vitamin yang di badan kami untuk menolong membakar karbohidrat menjadi tenaga. Kalau kita tiada vitamin B, proses pembakaran ini akan lambat. Okey. Ia juga bukan saja untuk fizikal seperti mana yang saya cakap tadi lah. Ia penting juga untuk tenaga, minda dan penggalak emosi. Penggalak emosi dalam English ialah mood booster. Okay, kalau kau tidak rasa selesa dalam feeling kamu, emosi kamu kan, kamu boleh mengambil vitamin B untuk menstabilkan emosi. Di negara lain macam Amerika Syarikat, saya mendapat informasi dari website sama YouTube lah, dari doktor-doktor dan pihak nutrisi. Bila seseorang mengalami masalah emosi ataupun kemurungan, iaitu depression, dia orang tidak akan terus memberi ubat penenang. Tidak terus kasih ubat yang kasih, macam orang cakap sot-sot kan, mau makan ubat kan. Tapi kalau di Amerika Syarikat, dia orang tidak akan terus memberi ubat penenang fikiran. Dia orang akan bagi B kompleks dulu. Okay, so kalau kami bukan menghadapi kemurungan yang kronik, kami hanya rasa mungkin down ataupun hati tidak bagus, especially ini masa kita mengalami COVID semua kan. Jadi dia boleh menolong kita lah untuk jadi mood booster. Dan dia adalah juga sejenis vitamin yang dipanggil happy pill. Okay, di Amerika Syarikat orang panggil dia happy pill. Kau makan sudah, kau akan gembira. Okay. So di dalam vitamin B, dia mempunyai banyak komponen lah. Ada B1, 2, 3, 5, 6, 7, 9, B12 dan folic acid. Kalau orang yang pernah hamil, dia orang tahulah, doktor akan kasih kamu folic acid. Untuk apa nanti kita ketahui lah kenapa kita diberi folic acid lah. Folic acid sungguh penting untuk tumbesaran bayi. Okey, jikalau kamu pernah makan B kompleks, bila kamu pergi tandas, kamu akan nampak tu air macam kuning hijau. Kalau kuning macam panas badan kan, tapi ini warna dia macam kuning hijau. Especially yang saya makan ini yang Etomi punya B vitamin. Kenapa pandai begitu? Jangan takut, kerana dia larut dalam air, water soluble. Jadi dia boleh terus masuk ke dalam kita punya bloodstream, ke dalam aliran darah kami. Dan dia akan meninggalkan dari badan kami dalam masa 4-5 jam. Jadi apa yang tidak diserap oleh badan, dia akan keluar. Kan? So bagus kan? Jadi vitamin B itu perlu juga setiap hari ya. Okey. Vitamin B dia mempunyai banyak komponen kan. Tetapi setiap komponen dia adalah untuk menolong dalam fungsi yang berlainan. Jadi macam di sini kamu boleh nampak B1, 2 dan 3, kamu boleh nampak itu explanation dia mengatakan dia menukarkan makanan kepada tenaga, menyokong fungsi tenaga, menyokong sistem penghadapan. So ini lebih kepada sistem penghadapan, kepada badan. Okay. B5 juga, dia menolong dalam peleraian asid lemak, fatty acids. Okay. Tetapi dalam B6, dia lain pula. B6 dia mengatur mood. Okay, kalau angin tidak bagus punya orang, boleh suruh dia makan. Kerana dia dapat menolong dalam fungsi kognitif. Dulu saya tidak tahu apa itu kognitif. Cognitive function ialah di sini saya ada memberitahu lah, iaitu proses mental untuk mentafsir, mempelajari atau memproses sesuatu. So kalau kita sedang belajar sesuatu ataupun untuk budak-budak sekolah yang masih dalam menghadapi pelajaran dan peperiksaan, B kompleks sungguh bagus untuk mereka. Kerana ia menolong bukan sahaja badan tetapi boleh menolong dalam minda, dalam proses mental. Okay? So, sungguh bagus. So parents pun boleh beli untuk anak-anak yang sedang menghadapi peperiksaan. B7 dia juga boleh menyokong peleraian protein dan memproses glukosa. Okay. Tadi saya cakap pasal folic acid, B9 folate. Dia menolong dalam pertumbuhan sel yang normal dan pembentukan DNA. Ini penting ke tidak? Penting kan? Dan B12 dia adalah
untuk pembentukan sel darah merah, fungsi saraf, dan sintesis DNA. So kita boleh lihat dalam komponen vitamin B ini kan dia mempunyai beberapa komponen khas untuk badan, khas untuk minda, khas untuk sel darah. So dia sungguh baik. Kalau kita dapat ambil ini setiap hari, pasti ada kebaikannya lah. Oke, apa orang yang kamu rasa kekurangan vitamin B? Sorry ya. Apakah tanda-tanda kekurangan vitamin B? Lemak. Apa tuh? Tiada tenaga. Tiada tenaga. Oke, kalau sekarang saya sedang bercerita dan kamu tidak dapat tumpukan perhatian, nah, kamu mungkin kekurangan vitamin B lah. Oke. So, actually di dalam tadi untuk budak-budak, dia orang memang nampak bila dia orang kekurangan vitamin B, dia orang akan tidak dapat menumpukan perhatian. So, orang dewasa pun sama juga. Dan orang dewasa, kita semakin umur semakin naik, kita akan mula rasa kita tidak dapat ingat ini, tidak dapat ingat itu. Itu kunci kereta, dia tahu simpan mana. Itu buku, dia tahu simpan mana. Itu dompet, dia tahu simpan mana. Kasih sudah bini kah atau sudah habis pakai itu duit, tidak ingat. So, ini adalah tanda-tanda kekurangan vitamin B lah. Tapi ini saya ingin cakap ialah ini yang serius lah, serius punya memory loss lah. Oke, low battery ya. Selalu low battery. Bukan 1-2 hari ya. Kalau 1-2 hari low battery itu tidak apa. Terlampau tengok Olimpik saja sama Euro 2020 hari. Nah, tapi kalau selalu tidak rasa, tiada energi. Bangun sudah macam tidak tidur. Macam mimpi saja satu malam. Nah, kamu boleh rasa badan kamu makin lemah dan letih. Walaupun kamu tidak exercise, tidak berapa-apa, tapi rasa penat saja. Itu tanda-tanda kekurangan vitamin B. Oke, ini yang saya ingin emphasize lah. Asal dari mula saya cuba untuk ambil vitamin B adalah kerana masa itu saya rasa ada ini ASD. ASD adalah tahap depression, adalah satu tahap depression. Nah, kalau dokter cakap kau ada ASD, mau makan ubat sudah. Oke. Jadi dulu saya rasa saya punya testimoni ialah bulan 3 start mau register vaksin. Oke, start register. Sekarang kebanyakan kamu mungkin ada dapat appointment, ada yang tidak, ada yang sudah vaksin. Jadi untuk saya, masa saya register vaksin, saya start ada ASD. Saya pandai anxious, pandai stress, pandai depressed, saya pandai nampak banyak cerita, banyak news, sini COVID, sana COVID. Okay. So, bila kita mengalami ini, tanpa kami mengetahuinya, tiba-tiba kami rasa begitu. Itu biasanya kami normal life, tidak depression kronik lah yang saya cakap, yang selalu depression punya orang. Ini ialah tiba-tiba kau ada ini sindrom ASD. So, ini adalah tanda kekurangan vitamin B. Kerana bila kami stres, makanan kami mungkin tidak seimbang, makan tidak tentu, makan tidak ikut masak. Gastrik pun tanda datang. Jadi ini akan memberi kita ini sindrom. Vitamin B boleh tolong kami menurunkan level ini ASD. Jadi kalau kamu ada kawan-kawan atau kamu sendiri rasa perlu, kamu boleh tambah ini dalam kamu punya diet, tambah ini suplemen dalam kamu punya diet untuk memberi kamu energi dan mood booster. Yang terakhirnya, dia juga boleh menolong dalam pesakit anemia. Kalau pesakit anemia, dia kurang darah. Badan dia membuat darah dalam masa yang lebih lama dari orang normal. Jadi bila dia menambah vitamin B dan juga spirulina, yang kemudian saya akan explain, dia boleh menolong untuk pesakit anemia lah. Dia boleh menolong lah, bukan mengubah lah, menolong. Jadi bila kau makan, dia akan menolong dalam sel pembentukan sel darah merah. Oke, masa tu bulan 3 tu yang saya cakap, saya ada stres sedikit. Jadi kawan saya, dia hantar beberapa gambar kasih tahu saya. Dia cakap, ya lo kalau kau murung, kau kekurangan vitamin B lah, dia cakap. Jadi dia kirim saya ni gambar, saya kongsi sama kamu hari ini, kerana kami boleh tahu kebanyakan orang memang ada tanda-tanda kekurangan vitamin B. Jadi kemurungan adalah satu-satunya, dia kekurangan vitamin B, D, dan magnesium. Dan untuk memberi badan kami itu vitamin B ataupun D atau magnesium, kita kena makan kacang seperti walnut, almond, kacang lah, okay? Cendawan, gandum, kobis. Tapi saya mau tanya lah, kalau saya murung, takkan saya mau makan 1 lori punya kobis, kan? Because itu vitamin B dalam kobis sedikit saja. Jadi
saya tidak dapat makan 1 pinggan cendawan setiap hari. Lagipun vitamin B dia tidak semestinya dapat diserap oleh badan saya. Okay. Jadi kami mesti memakan suplemen. Insomnia. Ada sesiapa mengalami insomnia? Adakah dalam sini ada yang ada insomnia? Kamu boleh simpan di chat. Kamu simpan 1 S. S for sabar. Kalau ada insomnia. Oh, ada juga Sandra. Ada insomnia. So, bila kita ada insomnia, ia adalah karena kita kekurangan sesuatu juga. Jadi di sini juga kekurangan vitamin B, D, dan magnesium. Dan kamu harus makan pisang, kurma merah yang ada red dates lah. Okay, dan sama tofu. Dan sama juga, kita tidak dapat makan sepinggan tofu lah setiap hari kan. Sakit kepala. Siapa selalu sakit kepala migraine? Simpan 1 M. M for Malaysia. Kalau selalu migraine. Kamu kekurangan vitamin B6, B12, magnesium. Dan kamu harus makan almond, pisang, buah peach, biji labu. Untuk ambil balik itu vitamin. Ada orang juga migraine. Siapapun ada migraine tuh dulu. Keletihan. Kekurangan vitamin B, besi, magnesium. Dan kamu harus makan walnut, buah peach, orange, dan almond. Oke, kelumur. Kelumur juga satu akibat dari kekurangan vitamin B7. Vitamin D dan asid lemak, fatty acids. Dan kamu harus makan peanut butter, sunflower oil, avocado, dan almond. Okay. Ini adalah dia punya suggestion. Tapi saya ada suggestion yang lebih bagus. Okay. Sekejap kita lihat. Vitamin B datang dari mana? Kamu pernah tertanya-tanya kah? Kamu tahu kah vitamin B datang dari mana? Kalau kamu tidak tahu, kamu simpan 1 question mark di chat. Question mark. Kalau kamu tidak tahu vitamin B datang dari mana? Oke, banyak orang tidak tahu. Oke, vitamin B datang dari whole foods, yaitu makanan keseluruhan. Apa itu makanan keseluruhan whole foods? Ia adalah makanan yang dalam bentuk asalnya yang lebih dekat dengan bentuk asalnya. Mungkin ada kena proses sedikit lah, tapi dia masih dalam bentuk asalnya. Dia panggil whole foods lah, macam beras. Dia sudah kena proses, tapi dia masih dalam bentuk asalnya. Tapi kalau macam sausage, okay? Sausage itu sudah kena proses. Sudah tidak dalam bentuk asalnya. Jadi dia bukan whole foods. So, Rafli boleh faham kan? So, apa whole foods? Kacang, benih, sayuran, dan buahan. Okey, vitamin B kebanyakan datang dari ini. Dari sayuran, buah-buahan, kacang, benih. Tapi saya mau emphasize lah, kami tidak dapat makan kesemuanya setiap hari. Ada satu lagi ialah whole grain. Whole grain, quinoa seeds, kamu pernah dengar? Itu pun sejenis whole grain. Okey, sekarang saya mau alih perhatian kamu kepada vitamin B12. Vitamin B12 adalah sungguh penting, seperti yang saya ada sharing tadi, penting untuk pembentukan sel darah merah dan sistem saraf. Kami dapat tahu yang B12 ni, dia tidak datang dari biji-bijian dan sayur-sayuran tadi yang saya share. Dia hanya dapat dari haiwan. B12 hanya boleh dapat dari haiwan. Jadi, kalau dari haiwan akan datang dari daging, ikan, telur, dan susu sahaja. So, soalan yang saya mau tanya kamu ialah, kamu dapat tahu kah kamu dapat tahu kah orang yang macam mana yang tidak ada B12? Ada orang yang tidak makan daging kan? Karena diet dia ataupun dia punya agama kan, dia tidak makan produk dari haiwan. Ya, ada orang jawab vegetarian. So, kalau kami yang bukan vegetarian, kami mungkin tidak masalah lah. Masalah dia kecil saja. Kami boleh dapat B12 dari daging, ikan, telur, dan susu. Tapi vegetarian, dia orang akan kekurangan. Okay. So, vegetarian adalah pengamal diet vegetarian, tetapi dia masih mengambil susu dan produk haiwan macam telur. Tetapi kalau vegan adalah pengamal diet vegetarian, tetapi dia langsung tidak boleh ataupun dia tidak mau mengambil susu atau apa-apa produk keluaran hewan. Jadi dia akan kekurangan B12 yang kronik.
because B12 hanya boleh dapat dari haiwan. Dan seperti kami manusia lah kan, pandai semakin meningkat umur. Jadi kita akan tidak dapat menyerap B12 ke dalam diet kami. Jadi kita mesti mau ambil suplemen untuk memberi vitamin B dan B12 kepada badan kami. Oke, saya ada satu soalan lagi ya. Kamu tahu nggak dalam badan kami ada B12? Tahu nggak badan kami ada vitamin B dalam badan kami, B12 dalam badan kami? Kamu tahu di mana? Iya, diletak. Kalau kamu tahu, kamu boleh cakap yes. Tahukah? Siapa yang tahu? Darah atau salah? Oke, yang saya dapat informasi dari website, YouTube semua, B12 ini ada di dalam gut kami, dalam usus kami. Tapi di dalam kuantiti yang sungguh sedikit dan dia pandai hilang. Semakin umur kita meningkat, dia akan tiada. Jadi kita mesti makan, kita mesti mengambil suplemen untuk memberi balik badan kami yang hilang. Okay. Tetapi ada berita baiklah. Jarang ada buat pengujian. B12 boleh di-cultivate, boleh dipupuk di dalam beras yang sudah mengikuti proses penapaian. Bukan tapa ya, beras itu beras itu yang sudah ditapai itu dia ada B12. Oke, algae adalah macam spirulina, duckweed, cendawan, dalam yeast ini pun ada B12 karena dia adalah mikroorganisma dan sejenis bakteria. Oke, kalau kamu beli B-complex di farmasi ataupun di mana-mana, asal kombinasi 6 jenis B vitamin, dia boleh dianggap B-complex. Tetapi berita baiknya untuk Atomy, dia mengeluarkan B-complex ini, dia mempunyai kombinasi 8 jenis B vitamin termasuk folic acid dan B12 yang sungguh penting. Oke, inilah muka sebenar Atomy B-complex. Oke, dia berwarna kuning lah, nampak jatuh. And kapsul vegetarian, kapsul yang boleh dimakan oleh vegetarian, dibuat oleh plant fiber. Oke, ini adalah kebaikan B vitamin. Kamu boleh gambarkan untuk record kamu kemudian hari lah. Dia boleh meningkatkan tenaga, menstabilkan tekanan, meningkatkan mood, mood booster, menolong dalam menurunkan berat badan. This is very good news untuk orang yang sedang mau menurunkan berat badan. Meningkatkan metabolisme, menyokong sistem penghadapan, saraf dan sistem pertahanan badan, immune system. Dia juga dapat menolong lah. Dan meningkatkan ingatan, meningkatkan kesihatan kulit, rambut dan tulang. Jadi vitamin B dari kepala sampai kaki pun ada kehebatannya yang dia boleh menolong badan kami, rambut kan ada, otak pun boleh, kulit, tulang, darah, penghadapan. So dari atas sampai bawah lah kita boleh diprotek oleh vitamin B kalau kita mengambilnya setiap hari. Oke, bagaimana kita mau makan vitamin B? Karena ia melibatkan metabolisme. Dia menolong membakar karbohidrat kan. Jadi dia disarankan supaya kamu makan selepas breakfast lah, selepas sarapan. Karena jika kamu cobalah, saya pernah coba, saya lupa makan selepas sarapan. Saya pergi makan pukul 3 petang, malam itu saya tidak boleh tidur. Sepatutnya dia menolong insomnia, tapi saya jadi insomnia sudah. Kenapa? Karena bila kau makan sudah vitamin D, dia menukarkan makanan ke dalam energi, dia boost kau punya energi. Jadi energi yang tidak dapat dipakai sampai malam, kau punya otak masih aktif. Jadi kau susah mau tidur. Untuk setengah orang lah. Ada orang yang makan, dia pun oke. Tapi dia sini rekomen lah, kamu makan waktu pagi lah. Dan satu hari makan 1 biji saja. So, perkongsian saya untuk B-complex sampai sini dulu.
sebelum kami masuk dalam spirulina, kamu ada apa-apa soalan boleh simpan di chat ya. Ada apa-apa soalan? Tiada. Tiada. Oke. Oke kah semua? Mau makan vitamin B? Ngantuk sudah kah? Oke ya Sofa. Alright. Next we're gonna talk about spirulina. Kita akan beralih kepada spirulina. Oke. Siapa yang pernah makan spirulina? Simpan satu S. Tidak peduli apa brand. Satu S. S for Sabah. Kalau ada pernah makan spirulina. Kalau kamu tidak pernah makan, simpan X. Oke, ada orang simpan atomi spirulina. Oke. Oke. Ada orang juga yang tidak pernah makan, tidak apa. Kita hari ini belajarlah apa itu spirulina dan kita tengoklah. Kalau kita sendiri tidak perlu, kita patut tahu juga apa kegunaannya untuk badan kami. Lepas itu kita boleh sharing lah sama kita punya kawan yang perlu. Oke. Dia dipanggil superfood, number one superfood. Kenapa? Karena dia mempunyai sumber protein yang tertinggi. Nanti saya akan explain, tapi saya roughly cakap sikit lah. Kalau kita menyukat sesudup spirulina, mungkin 7 gram punya spirulina, 4 gram adalah protein. So, protein di dalam spirulina adalah kira-kira 65% ke 70% dalam 7 gram spirulina. Tinggi protein dia. Oke. Dia organisme alga kalau dalam Malaya tapi English panggil algae. So dia organisme algae, dia bukan biru, dia bukan hijau, dia biru hijau. Okay, blue green. Dan dia hanya boleh hidup di dalam air berakali dan rendah garam, low salt. Okay. Rupa dia begitulah. Nama dia datang dari itu spiral. Ni, that's why nama dia spirulina. Dia juga dipanggil makanan paling bernutrisi di planet. Kerana dia pun pernah diluluskan oleh NASA. Kamu tahu NASA kan? Dia diluluskan oleh NASA sebagai makanan penting untuk angkasawan. Angkasawan juga mengambil spirulina ini ke angkasa. Semasa dia bekerja, dia ambil spirulina sebagai makanan dia. Karena dia mempunyai nutrisi yang seimbang. Nanti kita akan lihat apa ada dalam spirulina. Dia banyak nutrisi. Dia juga pernah diedarkan oleh UNICEF kepada anak-anak yang kurang zat. So UNICEF adalah United Nations Children Emergency Fund. Kamu pernah dengar UNICEF? Pernah? Oke. Dia spirulina pernah diedarkan oleh UNICEF lah kepada negara-negara yang mempunyai kanak-kanak yang kurang zat ataupun kurang nutrisi. Dalam English panggil malnourished children lah. Tidak cukup nutrisi punya budak-budak. So tadi saya ada cakap kebaikan spirulina yang pertama kita lihat dia mempunyai sumber nutrisi yang tinggi. 7 gram spirulina mengandungi 4 gram protein. Lepas tu dia ada juga B1, B2, B3 dan vitamin B yang lain. Kalau kamu kenali vitamin B3, niacin, dalam ada yang lain ialah niacinamide, banyak digunakan dalam sunscreen, dalam produk skincare. Dia juga ada dalam tembaga, dalam besi. Jadi ini boleh menolong dalam pembentukan sel juga, sel darah. Magnesium, potasium, sama mangan. Jadi sumber nutrisi dia sungguh tinggi lah. Kamu boleh nampak kan dia boleh cakap quite complex. Dia banyak nutrisi yang boleh digunakan untuk badan. Okey, kebaikan yang kedua ialah dia adalah sesuatu nutrisi yang mempunyai antioksidan dan anti-inflamasi yang kuat, keradangan. Kerana pengoksidaan merosakkan DNA dan sel, spirulina boleh mencegah dan mengawal pengoksidaan. Okay. Phycocyanin adalah sejenis komponen biru. Dia adalah di dalam spirulina. Itulah kenapa spirulina dia biru hijau. Dia boleh melawan radikal bebas
dan menghalang pengeluaran molekul keradangan. Jika badan kami mengalami keradangan, kalau kita ada selalu makan spirulina lah, bukan kau ada keradangan baru kau makan, because spirulina bukan ubat, dia suplemen, dia boleh support kita punya badan. Kalau kita selalu ada makan spirulina dalam masa yang berpanjangan, dia boleh menolong. Bila badan kami menghadapi keradangan, dia boleh melawan, dia boleh menghalang, dia boleh mengawal. Itulah. Okay. Kami tidak mau jadi begitu. So, dia boleh menolong menurunkan kolesterol keseluruhan. Bila kita umur semakin naik, kita ada 3 kawan yang akan mengunjungi kami. Jadi itu kawan nama dia kolesterol, darah tinggi, sama tinggi glukosa, diabetes lah. So, spirulina dia boleh menurunkan pertama kolesterol keseluruhan. Dia boleh menurunkan kolesterol LDL, bad kolesterol lah. Boleh meningkatkan kolesterol baik, good kolesterol. So, overall dia boleh kasih menurunkan keseluruhan kolesterol kita lah. Dan jika itu orang dia mengalami diabetes atau kolesterol tinggi, bila buat tes, lepas makan spirulina dalam satu masa yang mungkin 3 bulan, 6 bulan, dia boleh nampak dia punya blood result semakin cantik. Okay. Nombor 4, dia mungkin mempunyai sifat anti-cancer. Kenapa ada word mungkin di depan? Actually saya sudah mencari dokumen dan informasi di website, di YouTube, semua pun cakap begitu. Dia cakap mungkin, kerana setiap orang dia lain. Ada orang yang mempunyai badan mereka dapat menggunakan spirulina untuk menolong mereka, tapi ada yang tiada. Jadi itulah dia cakap mungkin sahaja. Tetapi dia orang ada membuat ujian klinikal. Saya dapat ini dari beberapa doktor punya penjelasan lah. Dia orang ada buat ujian klinikal yang pertama ke atas haiwan, memberi dia orang makan spirulina untuk satu masa yang ada kanser, dapat mengurangkan bara dan saiz tumor dalam badan haiwan tersebut. Dan untuk ujian klinikal, kebanyakan dia orang membuat ujian klinikal ke atas yang mempunyai kanser di mulut, oral cancer. Jadi orang yang ada oral cancer, bila dia orang makan spirulina, dia punya kanser di mulut boleh kurang. Dan juga orang-orang yang mempunyai ulcer, ulcer pun ada testimoni yang begitulah, boleh menolong. Okey, mengurangkan tekanan darah tinggi. Dan untuk orang yang bersukan, disarankan memakan spirulina kerana ia dapat meningkatkan kekuatan otot dan bila kita bersukan dengan terlebihnya, over exercise, badan kami, muscle kami akan menghadapi pengoksidian dan kerosakan. Jadi kalau ada makan spirulina, dia boleh menolong menguatkan otot dan ketahanan semasa bersukan. Boleh they call endurance. Makan spirulina boleh jalan jauh sikit lah, boleh lari lama sikit lah, begitu. Boleh berbasikal lama sikit. Okey, seperti mana saya cakap, bila kita umur semakin tua, kita ada 3 kawan kan. Satu adalah kolesterol, satu ialah darah tinggi, dan satu ialah glukosa dalam darah. Spirulina mampu menolong mengawalnya. Dan dia juga boleh mengurangkan anemia dan menolong pesakit allergic rhinitis. Seperti saya pun ada ni masalah. Jadi spirulina amat berguna untuk menolong saya dalam inilah, menghadapi allergic rhinitis. Okey, sebelum saya ke buka surat yang satu, semua okey kah? Terlampau cepat kah? Kalau okey, kamu tulis okey. Okey ya, boleh faham? Okey. Okey. Okey, sekarang kita beralih kepada, tadi saya cakap pasal spirulina saja, sekarang saya mau cakap pasal spirulina atomi. Atomi punya spirulina 100%. Okay. Apa itu 100%? Kalau kita pergi exam dapat 100%, markah penuh lah tu kan? Bukan 99.9. Okay, 100%. Ialah kerana, saya tahu kamu nampaknya. Nampakkah? So, spirulina di dalam ini, dia pun kapsul vegetarian jugalah. Di dalam dia 100% spirulina, artinya dia tidak tambah apa-apa lagi lah. Spirulina saja di dalam. Tiada benda lain. Memang itu algae saja. Dia dibuat di mana? Kamu tahu kah? Saya sudah simpan. Dia datang dari Hawaii ya.
Dia di-cultivate di Hawaii, ini tempat Kailua Kona sejak 1983. Sudah dia di sana. Dan kamu boleh tengok gambar di sini ada tuh kapsul dia. Kapsul dia dibuat daripada fiber tanaman, plant fiber. Jadi hari ini yang saya sharing pasal ini vitamin B dan spirulina memang boleh dimakan oleh orang vegetarian dan vegan. Dia tidak mempunyai apa-apa unsur haiwan. Atomy 100% spirulina dia 400 mg. Dalam satu botol ada 120 kapsul dan kamu boleh dia cukup untuk 2 bulan. 3 bulan. 60 hari, sorry ya. Oke, bagaimana kita mau ambil spirulina? Jika kamu ingin menurunkan berat badan, mau fit, atau dalam proses penyembuhan. Mungkin kamu baru mengalami operation ataupun baru sakit. Kamu boleh makan ini dengan vitamin C. Dalam proses penyembuhan kamu boleh makan dia 30 menit sebelum makan. Biar spirulina masuk ke dalam badan dulu, proses dulu, baru kamu makan. Untuk pemakanan yang normal, ambillah 2 kapsul selepas makan. Untuk saya, karena saya pernah ada gastrik, jadi saya suka ambil spirulina sebelum makan. Kasih perut saya ready, and then dia juga boleh absorb apa yang bagus dalam spirulina dulu lah. Dia boleh absorb dulu. Baru saya makan makanan yang lain. Baru sarapan, baru lunch. Jadi saya makan sebelum makan lah. Saya pernah juga coba nih. Saya buka tuh kapsul. Saya simpan spirulina dalam itu slim shake. Kalau kamu pernah minum itu slim shake. Itu green tea. Saya simpan di dalam lah. Best. Tunggu best. And then bila saya buka tuh kapsul untuk kali pertama, baru saya nampak apa artinya 100% spirulina. Memang banyak yang keluar dari itu satu biji kapsul. Kamu boleh coba, kamu boleh simpan dalam jus kamu juga, boleh simpan dalam salad, dalam smoothie, yogurt drink. So, tadi saya sudah ada cakap lah, dia 100% pilihan vegetarian dan vegan. Tidak ada masalah, jangan ketakut ada produk haiwan ke tidak lah.